How far now? Wetin dey happen? Na hunger na, you know. Hunger? Yes na. You sure say hungry dey catch you? I no understand. I dey joke to you. They say who hungry dey catch go chop. Hungry never dey catch you, na make you never dey chop. You understand? And wetin you mean? Wetin you don't understand? I tell you say make you follow me, join my side hustle, you no gree. Abeg, carry that your hustle comot from here. My brother, if you follow me stroll, you go achieve. Because they say follow who know road. So you know road? I know road pass you now. All you dey my head. You understand? Eh? See, my brother, if gbedu wey dey burst brain hit you, sapa hit you, you go know. Chai!